Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны Аԥсны ажурналистцәа реидгыла имҩаԥнагеит аԥсуа журналист, апоет Виктор Кәакәасқьыр 70 шықәса ихыҵра иазкыз агәалашәаратә еиқәшәара. Уи иалахәын агазеҭ Аԥсны аҟны еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус ицызуаз иҩызцәа. Виктор Кирил-иԥа Асовет Еидгылеи Аԥсни ржурналисттә хеидкылақәа дрылахәын, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәылас дыҟан. Акыр шықәсатәи ижурналисттә усуразы ианашьоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара убас аибашьраан Мрагыларатәи афронт аҟны аинформациатә хырхарҭала еиҿикааз аусуреи иааирԥшуаз агәаӷьреи рзы ианашьоуп Агәымшәаразы амедал, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара аорден. Виктор Кәакәасқьыр иқыҭа гәакьа Агәы-Бедиа аҟны ашкол далган арра маҵзура дахысуеит, аус иуан Тҟәарчалтәи ашахтаҟны. Убри аамҭазы ажурналистикахь иааирԥшуаз агәаҳәара иабзоураны, ихатә ҩымҭақәа апериодикатә кьыԥхь рбон, аԥхьаҩцәагьы ирыдыркылон апоезиатә нҵамҭақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даналга, Аԥсны ҟаԥшь аҟны иҟаиҵоз анҵамҭақәа ирыбзоураны, Тҟәарчали Очамчыреи рҟны агазеҭ корреспондент ҷыда ҳәа аусура идыргалоит. Еиҳа ихьшәаны Аҟәаҟа аредакциахь диаргоит. Абраҟа аус шиуаз Ленинград иреиҳау апартиатә школ ахь ддәықәырҵоит, уи қәҿиаралагьы далгоит. Инапҩымҭа амацара, абри Аԥсны еицырдыруа знапҩымҭа ԥшӡоу ауаа, ҳара ҳредакциаҿгьы усҟан иҟан, иаҳҳәап, Гьаргь Жанаа инапҩымҭа, сара иахьеиԥш иахьагьы исгәалашәоит. Виктор Кәакәасқьыр инапҩымҭа убас иԥшӡан, акьыԥхьра аҭахӡамызт, атипографиахь ируҭар ҟалон. Аха иҟазшьа ус иманшәалан иԥшӡан ҳәа сҳәаӡомызт, хәыҷык апринципрақәа алан, аџьбарра алан, аибашьраан Тҟәарчал ажәабжь, аинформациа ахә даара ианаҳаракыз аамҭа азыҳәан, иара илшо зегь ҟаиҵеит. Убри аҭыԥ аҿы, убри аҭагылазаашьаҿы, сара сызларыхәои ҳәа ииԥхьаӡоз, уаҟа еиҿкааз ателехәаԥшра, уаҟа имҩаԥысуаз аинформациатә усура, Тҟәарчалтәи агазеҭ аредактор Леонид Черкезиа иареи рҽеимаданы, егьырҭ уи аусура иацхраарц зылшоз ауаа адгыланы. Агазеҭ Аԥсны аҿы икьыԥхьу ипублицистикатә нҵамҭақәа, иочерктә нҵамҭақәа, нас иара уи иацу ахырхарҭақәа зегьы ҭызҵаарц, иҭызҵаауа ауаа ҟалар, убысҟаноуп инагӡаны ауаҩы ианеиликаауа, уи ихаҭареи ипринципреи ажурналистика ахьынӡаҵаулаз, нас иԥсшәа ахьынӡаԥшӡаз, аԥсуа бызшәеи абри уи ԥхасҭазтәуаз урысшәала ахәыцны аиҭагара акәымкәан, иара иԥсшәа ԥсышәаҵәҟьан, ачымазара бааԥс анихьӡа, убригьы даиааины, иахьынӡаилшоз ижурналистика ааникылаӡомызт, абраҟагьы иара ижурналистика ицхраауан. Ажурналистикеи апоезиеи реицнагара зылшоз аӡә иакәын Виктор Кәакәасқьыр. Ипоезиатә рҿиамҭақәа ажурнал Алашара, агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь ирнылахьан. Иҩымҭақәа реиҭагамҭақәа изныкымкәа Аԥсны анҭыҵгьы иҭрыжьхьан. Иахьатәи аамҭазы аус адырулоит иажәеинраалақәа реизга ахԥатәи аҭыжьымҭа аиқәыршәара. Агазеҭ аҿы дахьааиз, нас, инапкымҭа шцқьаз зегьы ирбеит, убри азы ҳаҭыр иқәны дҟалеит. Ахаангьы алитература дацәхьаҵны дыҟаӡамызт, ажәеинраалақәа шиҩыц иҩуан, иҟалалон аусураҿгьы днатәаны, сааҭбжак анапхгара ирацәаӡаны, аамҭа кьаҿк иалагӡаны, ихы иархәаны уи аамҭа ажәеинраала аниҩуазгьы. Арҿиара злаз, рҿиарала ихәыцуаз ауаҩы, уи ажурналистикаҿы, апублицистикаҿы, ҳәарада, даараӡа ихон. Иԥсы анҭаз еиқәиршәахьан ахԥатәи ишәҟәы, ҿыгҳаралагьы имаҷымкәа, уигьы ассоциациала аҭыжьра иазырхианы ириҭахьан. Ааигәа Мушьни Таиа-иԥеи сареи ҳаицәажәон, ашәҟәы ашәҟәҭыжьырҭахь ирыҭоуп. Нас аамҭак шааҟалалак, ҳәарада, иҭыҵуеит. Академик Сергеи Зыхәба иажәақәа, уи ишәҟәы, аҩбатәи ишәҟәы аԥхьажәаҿгьы иагәылоуп, уаанӡа Зыхәба истатиақәа реизгаҿгьы икьыԥхьхьан, убра убыс иҳәоит: Виктор Кәакәасқьыр ипоезиа уахьнахәаԥшуа, даара иласушәа, ажәа ԥшӡала еиқәыршәаны, уҿаҟны иааиуа, еилукаауа абас иҟоуп уахьнахәаԥшуа ҳәа. Аха инарҵауланы уаназхәыцлак, Виктор Кәакәасқьыр ипоезиаҿы иубоит инарҵаулоу афилософиатә знеишьақәа, афилософиатә хәыцрақәа. Аиԥылара иалахәыз аус ицызуаз ажурналистцәа Виктор Кәакәасқьыр ииашара, илеишәа, иҟазшьа џьбара аазырԥшуаз еиуеиԥшым ахҭысқәа ргәаладыршәеит. Аԥсҭазаара абриаҟара дкыднаҟьеит, абриаҟара днанагеит, аҵанӡа днанагеит, аха зегь дара роуп, дацәцеит. Дацәцеит, избанзар, ҩнуҵҟала дыӷәӷәан, идоуҳа ыҟан. Тҟәарчал ҳаҟан, журналистцәа ҳцеит аибашьра анцоз декабр азыҳәан. Иаргьы дҳаццеит, уара, иҳәеит, дааит иара. Тҟәарчал, Гәдоуҭа дааит, уара, иҳәеит, ателевизор аанкылеит, иҳәеит. Уаҳа информациа ыҟаӡам, иҳәеит, агазеҭ ҟаҳҵароуп, иҳәан, агазеҭ ҟаҵара азыҳәан даан, Гәдоуҭа иркьыԥхьит, атипографиаҿ уажә зегь ҳаиццоит, ҳаннеи нахыс иара ҳицуп. Нас избаз убриоуп, аоппозициахь ҳахьыҟазгьы, иара ақалақь аҟынгьы зегьы дырдыруан. Ҳәсагьы хацәагьы, аа, нан, Виктор иҟои, убжьы ҳмаҳаӡац, иҳәон. Нас зегь бзиахоит, шәымшәан ҳәа даагылан, дмыццакӡакәа драцәажәон. Аибашьра ашьҭахьы Виктор дыҟаӡам, дабаҟоу? Москва дыҟоуп рҳәеит. Иҟаиҵои Москва сҳәан. Иабхәындцәа Москва иҟоуп, Москваҟа днарыԥхьеит. Мызкгьы мҵит, Виктор дааит. Уара, Виктор, ԥшӡала отпуск уамоу, уара, Москваҟа уцеит ҳәа рымҳәази ҳәан, иҟадыруа уара, иҳәан, закәи сҳәан. Ауаҭах ԥхаӡа иҳәеит, аӡы ыҟан иҳәеит, аԥара ыҟан, ашьара ыҟан, стәаны крыфара, крыжәра саналага, абра иааит иҳәеит. Избан уара сҳәан, уара избанзар, уара зегьы-зегьы амла шәаку, ахьҭа шәаку, ара шәыҟоуп иҳәеит, сара нахьхьи Москва стәоуп иҳәеит, икаижьын дааит. Икаижьын даан, иҭаацәа зланыҟәигоз, Ԥсоу дцан, аидара шьҭыхны абни ала ихы ныҟәигон. Исцәагои ҳәа акәӡамызт аматериал аҟаҵашьа дақәшәон. Джурналист бзиан ҳәара аҭахӡамызт, дыҷкәына бзиан. Зегьы ишәҳәеит, иахьышәҳәаз убри иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ус иара аԥсҭазаара ихҭынҟьахьоугьы аӡәыр иҭаҳҵаахьоума, аӡәыр ҳаԥсҭазаара аӡәыр иҭибаҵаахьоума, аԥсҭазаара ҷара дзықәшәахьаз сеидру, аха егьа ус иҟазаргьы исҭхьанҭан. Уи акәым, аҳәынҭқарцәа дуқәа рзгьы ирҳәоит, дхьанҭан, Арӡынба дуӡӡа изы ус рҳәон, дхьанҭан азоуп аибашьра дзаиааиз ҳәа, дыӷәӷәан азыҳәаноуп. Агьырахь ичеиџьыка иҩызара даара ҷкәына бзиан, иаша шәасҳәап, убра ахәыҷқәа зегьы, аӡыбжьаа зегьы алган иҳашьҭит, срыҳәеит, Виктор иҟан убра шәынгыл ҳәа. Убри самолиот иақәтәан ицаанӡа ауаа ҿаҵак ирфоз абра хаак иаур, абра еиқәа иҭаҵаны иааигозаарын аҩныҟа хҩык ахәыҷқәа, ран дрыцны, абри ахәымҽха имоукәа даара ухаҵхабжьон, дыԥхашьаны дааӡомызт рҳәеит. Аибашьраангьы убри ателевидениаҿы Черкезиа иара иҟарҵоз, убри оумак ала Тҟәарчал инхоз ирыхәон. Ирыхәон, избанзар, ауаа ргәы ҟауҵар акәын, ауаа ирдыруазар акәын, абри аибашьра цоит, аха ҳархашҭны ҳшыҟам. Убра амацәаз ҳҭакуп, аха адунеи аҿы ҳархашҭны ҳаҟаӡам. Убри дара аиҳабыра рҟынтәи нас ирҳәоз ҳзеиҭарҳәон, адунеи аҿы, ну, Аԥсны акәша-мыкәша ирҳәоз, убри ҳзеиҭарҳәон, убри уажәазын имаҷушәа угәы иаанагоит, аха усҟан оумак ала иуҭахыз абри ауаҩы акрыфара шиҭахыз еиԥш убригьы иҭахын. Игәы иаанагаз акәын ииҳәоз, даҽа абри абыржәы абас рҳәоит, абыржәтәи аамҭазы абри абас иҳәатәуп ҳәа ахаан дымцәажәаӡацызт. Иара ишиҭахыз, ииҭахыз, иара игәы иаанагоз убри аартны иҳәон, убри азын иаахтны иҳәон, аиеи. Виктор Кәакәасқьыр игәы ззыбылуаз иусуреи, зҿахәы иҳәоз иуаажәлари рыбзоурала акыр шықәса ачымазара бааԥс инаҭоз ахьаа даиааиуан. Аҵыхәтәанынӡа аибашьцәа фырхацәа ирызкны аочеркқәа рыҩра инапы алакын. Акраҵанакуеит амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҟны иажәахәи иҟазшьа џьбареи рыла илиршаз. Иҩызцәа иазгәарҭеит, аинформациатә жанр адагьы қәҿиарала ишицааиуаз асатира, аочеркқәа уҳәа ажанрқәа жәпакы. Ажурналистцәа реидгыла аԥшьгарала, лаҵарамзазы имҩаԥысраны иҟоуп агазеҭ «Аԥсны» зџьабаа ду ажурналистцәа гәыԥҩык ирызку ацәыргақәҵеи агәалашәаратә еиԥыларақәеи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, «Амш» ахҭыс.